Kardom Karbi Anglong. Ilitum non kachethan ponji lake non malom ilitum asar J I Kathar lapen ilitum asongja apo akehai Litsong Rongphar, alanglitum alam ilitum social media along penang an chethanglo lapen ili rat atum sitame comments ladak penang an prek kek comments kepidun atum dolo, halapu akehai sar J I Kathar aphan. Lasi neli halatum alam aputhak le kachethan nangji kalilo. Non ilitum rat atum kosonsi kedodun nangji ma lapen non akai ilitum ove kimi atum ta kosonsi kedo kethak nangji ma, hala heihui alam le chethan nang. Ahok lo tema, songja lapen leader kacheman lake majok le nangkeman ta kejoi ke lake kali. Athe isi a-district mate isi adet along kedo-an arat aphan aning pangsamlap un nangji. Pulote aning pangsamlapji aphan ke kejoi ke alam lake kali. Lapen un ta un-e lapen unji sitame 90-80% lasonsi dokokpo, mane kaita 10-20% ke aning kangsam un-e lake pupu aphan tame dopo. Laso apotsi non abang ke election apor sitame tebokhetlo. Lapen halapu kachesong nangtum pulo tangte, tangte election apor lapen kaprek kaprek alam apor election aphan alam vangvelo. Athema isi KSA atum pusitame kachesong atumlo, Karbi akhei amei abunglo. Lasi kedamtang ahut pen ta lason achehak atum, lason halapu ruling pen chingki lason dokok ti pu rat atum kamatha lapen kachinidun dokok ajok. Lason apotsi achehak atum abang aning kipi ta dolo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame ining ili thekdun longlor. Ili ke social media alongsi alam ningje bo thekdun long chot chon bem jadi, laso apotsi ilitum achar ason tame menmen kekroidun tong abang kalidet lapen kipudun thap, mane jo kachipu thaplo puson abang ilitum pang-ar nangji. Athema ilitum ke lapu lapu le hai sitame choklem nangvekpo ilitum methang asai. Hala abang number one chini nangpo lapen ilitum kaiketa kejok aning kitung kedo kethak rong rup along ilitum ke laso Karbi Anglong arlo ke ilitum ke hanti nangpu, bojar le damnon, jirlo phirlo le damnon, itum akhanti ning ke hala henlo, bang akhei pen itum a-problem avedet nangpo. Hala henlo. Athema politics pu along ke latum ke ajahak alam ke ningje nangne alam ta ningje nangdet tahai. Lapen pu nangne alam ta pudet tahai, thang guarantee ave. Kopilo ne koson pen ne ko-an pen ne si politics keklemlo. Lapen ko-an ne kethek kere kachini atum pensi kachingki kachethan thanlo. Monit aphan lason pume puno ta bang aron chini pame pame saidi. Anke politics along arlo alam ke itum rat along keklang alam ta do lapen rat along paklangkle alam ta do. Rat along paklang me ta do, rat along paklangno ta do, bang kidip joi alam ta do, song ya chethan chot ta do, party ya chethan chot alam ta do. Lasi amut alam ilitum chinidun pame me, rat along nangkeklang anke akimi ansi nangklang chot tahai. Kajumi kajumi alamsi nangklang chot tahai. Lake itum thang pudithe. Laso apotsi ilitum lasi menei, lasi menei puke itum jongdun thip un-elo, majok a-party aphan tame ilitum ke normal mate angbong kitim si dodun nangpo. Athema sorsa dun arat ta itum aphan akanohok dun doji lapen ro dun arat puta methang aphan ale kedopiklo puta kali doji. Lasi ilitum komane arleng kethe ta sorsa dun arat ta ale avelo lapen mane arleng kethe aphan ro dun arat laputa itum aphan ke ale kethepik lapu kalilo. Athe itum halatum a-leadership angbong aphan ilitum comments kepidun pen tame alanglitum aning abang pung ung ason ta dokok tahai lapu le. Lasi neli pen kachiningri kangtung abang ke, neli hin abang ke majok a-leadership aphan sitame ning ke-un ke ave, bothe klem abang aling sitame laso Karbi akhei aphan abang ke kenahok abang avedet nangpo. Athema non pini penap le mesen ta mo aphrang future aphan ke phit tahai. Lason monit atum aphan ke thang guarantee ave mate aning abang nangphar le boi lason jam mate di. Lasi la-an nangphar le bede aji aphansi majok leader non majok le songjapo pen chenglok, kachari atum pen chenglok, ne arleng kethe majok paman nang. Lahai abang ke itum nehin pen abang ke problem ave sita ilitum akhei aphan akanahok abang mate akesung krung krung abang asai abang klem ponpedet nangpo. Pini mesen tahai. penap mesen tahai setame aningkan ningkan setame mo mo setame ha kejutdam mate mo apor nanglong tame akesung abang avedet jo lasonsi nangchariponde nangpo pusi Karbi Anglong kethe kere atum do-an aphan tame choningrilo. Athema kecheng pen mesenpo, mo kepajut apor sungkrung titi ason abang ke kalidet nangpo pusi choningridunlo. J I Kathar sir setame non malom la non thangthang chiklo lo, tarik 2 along isi meeting kepadoji pu akehai Lipson Rongphar rat aphan kepha along dun nangne pu alam apot penang an rat atum aphan paklanglo lapen akehai Lipson Rongphar setame labangso alam kepaklardun aphan chesik la itum kadokave tame theklonglo dei. Lasi neli pen pu abang ke ne lapu ta ahoklo, pu ta me-o, pu ta me-o pu ke lapen lapu heno pu, pu heno pu party alam ta neli pudundelo lapen song alam ta pudundelo, athe itum rat atum kachesik mek kedo ne athema lason son alam kechepangji ahutsi mate lahai hai alam kechetonte ahutsi aphrang ASDC setame itum Karbi Anglong along choluk chodak atum nangchap pusi achehak atum nangthan. Lasi lake itum klardaklo, non ta chinilo, lam ahormu jongsi chetonte bom, arthat bom pulo tangte lake atomon abang prek bom, atomon si bang bompo. Laso apotsi ilitum labangso atomon patheji pathethe ke anke rat atum ta isi ajakong do. Ilitum rat atum si jongsi ining kemathadun, lake bang politics along alamlo, mate ajahak along ke politics alam do he, setame ajahak ke itum khei aphan akanahok meme alam do, halahai abang ta itum kamatha kenangsot. Khei kenahok alam ma, mate politics alam ma, lahai abang itum kerepdun ardi parsik pikpik an nangji. Non ke athema monit atum aphansi nangkepathek nangkepari saidelo, aphrang ason arbak hini kethom ating athengpi ta ekthom arnisi pilet pilet pu akai rilo mati non ke. Athe non ke monit aphansi bidi nangpi, monit along aning kere pen kapamatha pen, aphu kapangcho pen, lapusonsi inghorong nangpabar, lam nangpabar, lam nangpaningje, itum akhei det pulo, pirthe adang along setame pulo. Laso apotsi ilitum setame politics along ko-an ma kamatha kaparsik ateng, ilitum ta matha parsik nangpo, lapen song atum nangkethan alam pen, social media along paklang pen, ko-an alam ahok ma kalima, ardi itum ke halasi nepdun nangpo. Halaso ardi nepdet pen athe setame ilitum ining pungphit nangne lapen thurham nangne, itum ingsamjin pensi arjudun nangji, langdun nangji, kopi kosonsi klembom ma, dei kosonsi chulibom ma, itum halahai hai abangsi ilitum kemathadun nangparsik nangji. Non ke kopine alam chokchedet, asap bak ke chokchelo pulo tangte, pine a solution abang hinorem asonsi vangji ason nangti, lasi lason abang kalidet nangpo ilitum. Majok leadership aphan setame kangton pen chenglok, lapen comment keheno pen chenglok, lam cheheno pen chenglok, lason itum kipidun abang ke ilitum chekhang nangpo, athe halahai asongja atum tame itum amonit saide lapen pupu party non ajat asong non itum amonit saide. Ilitum kanghon, rat atum kanghon pangbar si ke-ong, athe la ho leader atum aphan te public si ke-ong pu ke ilitum chinilo dei, itum rat atum si armu ke-ong. Leader atum ke langdam pote ko-anlo, bang 1000 bak tu tahai mene mate ko-an ne la itum Karbi Anglong pen setame itum lang itum public atum ke-an ke-ong. Laso apotsi ilitum kamatha abang ajakong ilitum chipidun nangji pusi Karbi Anglong ilitum rong rup kedo atum an aphan setame choningrilo. Ilitum menmen lam arjulong lok pen ining thidun phlut, ining thidun hak, lapuson abang ane kalidet nangji. Athe halatum setame komantu ne ke kelet dokok tahai, komane kechokche ta dokok tahai, pen halason ke itum kepakeng ma kenangsot, song hamphang asong atum non, mate lapu ruling party atum non, mate regional party atum non, ilitum konane latum kechokche ke dokok tahaiji, ilitum monit aise pote majo, lasi neli kachoningri kangtung abang ke alanglitum tame keklem abang ke matha pame pame pensi klempo mene setame kelet ahormu ke ilitum chechinilo ke dei. Tovar setame dam pame lo mata patikung pon tut titi jo, lason ajat a system abang dokok ti monit atum akai lo. Neli lasi, neli politics aphan ta, jat politics aphan ta ning oi-e lapen jat asong aphan ta ning oi-e pu mane aphrang phrang ke song amen pen tangka cho kaprek kaprek lapusonsi itum rat atum aphan, rat atum kachini pupu lasi. Halahai ke ko-an ahok ne, ahok hini labang ne chinidetlo setame lason, laso apotsi ajahak atum abang ke aning kebi dokok ti, non ta lason ruling party pen lason kaprek kaprek pu lason kematha kebahap atum dopikpiklo. Athema klem aling tame tangka nangdamji ti pu akipu atum ta dolo. Lasi ladak comments along keprek keprek ketokdun atum dolo. Lasi lalo, kamatha tame ining kebi pen ajahak kachekok do lapen ajahak kamatha abang ke kachekok ke sitame do. Sitame ilitum menmen akam abang klemdun han. Mate halapu aphan menmen aning poilut. Songjapo aphan tame menmen aning poilut. Hamphang asong me pine KSA atum aphan punon, ba kaprek kaprek atum aphan punon. Itum kopine comments kepi pen aning poilut, jo lapuson abang ke itum klemdunde nangpo athema ilitum kachingki chethan nang, ili ta ajakong do athema itum rat aphan si nanghangpo, ne kopima kechok kechokche hadak ta itum arjun me. Lapen ruling party atum tame meeting nangbilo pote rat aphan si nangkepha, anke konat ma keklem ning kedam ning kechok kechokche do pote hadak ilitum paklang nangpo. Lason thakthak regional party atum tame meeting nanghanglo pote haladak tame ilitum kopisi latum nangkethan ma, ke jongsi hadak mei along kethan chokche pote hadak lamthe paklang nangpo, lason lo. Anke ilitum a-meeting abang dunde ajar party na he, a-meeting abang dunde det pulotangte ilitum, aba meeting ilitum sitame haladak abang alam chepaklangdunde amat hem abang jo APC ilitum, o lason kechokche pu chethan sai abang he chokchedetpo. Ajar a-meeting along nangkehanglo kedunji aphan si nangchesiklo pote haladak kedun along abang ke ilitum kopima aning kepuphe alam arjudun phlut nangpo, bang paklarpo. Chok chokche tame. Hadak chokche te chokche pudun dam nangpo, chok te chok pudun dam nangpo. La-an avelo, tangte itum a-Karbi Anglong abang lapu dikdak sai si lo, lapen chehang rap jojo lo, lapen kachiningri kangtung abang ke la election apor tame ilitum rat aphan si nanghanglilo mati di lata. Lasi alongri tin along tame suluk sodak pen kavedetji aphan si chiningrilo. Samjin pen kedo ahin si chiningrilo, kopine kopine a-problem do pulotangte itum haladak a-problem ta chingki jon pensi pasot nangpo, laso a-problem abang. Tangte methang khei hiya nangpo problem abang arthat bomvelo te, a-tension abang arthat bomvelo, amonit atum aning abang keso bomvelo. Jongsi ekdom ining keso meme meme alam si chiningri bom pulotangte lake itum asapsep akhei tame cheton-i ason dokokpo mate chematha-i ason dokokpo, lasi lahai abang avedet nangpo. Ako excess klem thu thedet nangpo. Ajar asong atum non aning nangpoi meme. Jo pati ni un-e pinpin aning poi meme ahormu an abang ke klemdet nangpo. Lale klemlo pulotangte laso akhei aphan mo mo kai sitame akanghok abang thiduk. Lasi chiningrilo kadokave Karbi Anglong arat lapen kethe keding, nanglitum kethek kere atum an aphan sitame, mesen me-et pen kaiketa bangso pirthe along Karbi Anglong tame Karbi akhei sitame dodunbom thekji aphan di, keduk keplang pen cheklo, amek ave anu kangkhong keng tekok pirthe Karbi Anglong along kopisi kedo ma, labangso kereng api ason an pusitame, monit atum pusitame, ilitum kaiketa pirthe adang kedodun long ateng asonsi ilitum ta dodun longbompo pusi ning thelo. Lasi konane bangso video along kechokche kele dokte nanglitum kethek kere man pen kedo, kilu gulom pen chenglok angton nanglitum diyapo pusi ning thelo. Kardom.